Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagaimana yang telah dijadwalkan oleh sekolah, pada kesempatan ini pelajaran kita adalah fikih. Materi kita tentang penggunaan alat siwak. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Ini satu fasal fi isti'mali alati siwaki, tentang penggunaan alat siwak. Wahwa min sunanil wudu'i, dan dianya siwak bahagian dari sunat wuduk. Siwak dinamakan juga dengan bahasa kita yaitu menggosok gigi. Menggosok gigi sebelum wuduk adalah bahagian dari sunat-sunat wuduk. Wa yutlaqu siwaku aidan ala ma yastaku bihi min arakin wa nahwihi, dan dipakaikan siwak akan sempurna juga atas sesuatu yang bersiwak dia seorang dengannya sesuatu, nyatalah dari kayu arak dan seumpamanya kayu arak. Sebagaimana yang dikatakan tadi, siwak itu adalah bahasa kitanya menggosok gigi. Namun dapat juga kita maknai bahawa siwak itu adalah alat yang kita gunakan untuk menggosok gigi. Kalau dahulu kala orang menggunakan kayu arak, kalau sekarang kita namakan dengan pasta gigi dan lain-lain. Wastiwaku mustahabbun fi kulli halin wala yukrahu tanzihan, dan siwak disunatkan pada tiap-tiap keadaan dan tidak dimakruhkan dia siwak akan sempurna makruh tanzih. Artinya menggosok gigi atau kita sebut dengan siwak kapanpun dan dimanapun hukumnya disunatkan dan tidak dimakruh tanzihkan. Makruh tanzih di sini adalah makruh yang tidak mendekati haram. Ada makruh nanti yang mendekati haram dinamakan dengan makruh tahrim. Sementara siwak ini disunatkan dan tidak dimakruh tanzihkan. Kapan tidak dimakruh tanzihkan? Illa ba'da zawali lis-shaimi fardan atau naflan, kecuali setelah tergelincir matahari bagi orang yang berpuasa. Fardu adalah dia puasa atau sunat puasa adalah dia puasa. Makruh hukumnya bagi orang yang berpuasa menggosok gigi atau bersiwak di saat tergelincirnya matahari, atau kita sebut dengan masuknya waktu zuhur, padahal dia sedang berpuasa. Baik puasa yang dia lakukan adalah puasa fardu atau puasa yang dilakukannya adalah puasa sunat. Maka seketika itu hukum bersiwak adalah makruh tanzih. Wa tazulul karahatu bi ghurubi syamsi, dan hilanglah kemakruhan bersiwak dengan sebab terbenam matahari. Artinya kemakruh tanzihan menggosok gigi atau bersiwak bagi orang yang berpuasa mulai setelah tergelincirnya matahari sampai sebelum terbenamnya matahari. Apabila matahari sudah terbenam pada waktu berpuasa, maka kemakruh tanzihan untuk menggosok gigi tidak berlaku lagi. Waqtaran Nawawiyyu adamal karahati mutlaqan, dan telah memilih Imam Nawawi akan tidak makruh secara mutlak. Artinya kapanpun kita bersiwak, dimanapun dan kapanpun, walaupun dalam keadaan berpuasa, baik puasa fardu atau puasa sunat, menurut pendapat pilihan Imam Nawawi, hukumnya tidak makruh sama sekali. Wahwa ayis siwaku fi thalathati mawadhi'a ashaddu istihbaban min ghairiha, dan dianya artinya siwak pada 3 tempat adalah sangat bersangatan, lebih bersangatan nisbah dicintai dari selainnya 3 tempat. Artinya walaupun menggosok gigi atau kita sebut tadi bersiwak itu disunatkan pada tiap-tiap keadaan, ada beberapa tempat, iaitu 3 tempat di mana kita sangat-sangat ditekankan sekali untuk melakukan siwak ini. Mana dia yang 3?
ahaduha inda taghayyuril fammi min azamin. Salah satunya 3 tempat ini adalah ketika berubah bau mulut dari sebab azam. Apa itu azam? Qila huwa sukutun tawilun wa qila huwa tarkul akli. Telah dikatakan orang dianya azam itu adalah diam yang lama, dan telah dikatakan orang dianya azam itu adalah meninggalkan makan. Artinya, tempat diam pertama di mana kita sangat-sangat dianjurkan sekali untuk melakukan siwak atau menggosok gigi adalah ketika berubahnya bau mulut. Berubahnya bau mulut ini disebabkan oleh azam. Azam di sini boleh kita maknai berubah bau mulut itu dengan sebab lama diam. Kita tidak berbicara, lama diam menyebabkan bau mulut berubah. Atau boleh dikatakan azam ini iaitu meninggalkan makan. Kita sudah lama tidak makan atau sedang berpuasa, menyebabkan bau mulut itu berubah. Maka di sini sangat ditekankan kita untuk menggosok gigi. Ini yang kita sebut dengan azam. Wa innama qala wa ghairihi liyashmula taghayyural fammi bi ghairi asmin ka akli dhi rihin karihin min thawmin wa basalin wa ghairihima. Dan hanya sana telah mengatakan dia pengarang akan wa ghairihi dan selainnya azam, supaya bahawa mencakup dia perkataan pengarang itu akan perubahan mulut dengan sebab tanpa azam, seperti memakan yang berbau yang dikebenci, seperti bawang putih dan bawang merah dan selain keduanya. Artinya, berubahnya bau mulut itu bukan saja disebabkan oleh azam, sebagaimana keterangan tadi. Boleh jadi perubahan bau mulut itu bukan kerana sebab azam tadi, tapi berubahnya bau mulut itu seperti kita memakan makanan yang berbau, seperti bawang putih, bawang merah, jengkol dan lain-lain. Inilah tempat yang pertama di mana kita sangat-sangat disunatkan sekali untuk bersiwak atau menggosok gigi. Berubah bau mulut dari sebab azam atau bukan sebab azam. Wathani indal qiyami ayil istiqazi minan naumi. Dan tempat yang kedua adalah ketika berdiri, artinya bangun dari tidur. Tempat yang kedua dari 3 tempat tadi, di mana kita sangat disunatkan sekali untuk menggosok gigi, ialah ketika bangun dari tidur. Terutama bangun dari tidur pagi. Umumnya kita menggosok gigi. Wathalithu indal qiyami ila salati fardhan au naflan. Dan tempat yang ketiga adalah ketika hendak mendirikan solat. Fardu adalah dia solat atau sunat adalah dia solat. Artinya, tempat yang ketiga dari 3 tempat di mana kita sangat disunatkan sekali untuk menggosok gigi ialah ketika hendak melakukan solat. Baik solat yang akan kita lakukan itu adalah solat fardu atau solat sunat. Wa yuta'akkadu aidan fi ghairi thalathatil madhkurati mimma huwa madhkurun fil mutawwalati ka qiraatil qur'ani wasfiraril asnani. Dan dikuatkan akan sempurna juga, dan dikuatkan diwasiwak akan sempurna juga pada selain tempat yang 3 yang telah disebutkan. Dari sesuatu akan disebutkan pada kitab-kitab yang dipanjang lebarkan, seperti membaca Al-Quran dan kuning gigi. Artinya, selain 3 tempat yang kita sebutkan di atas, masih ada lagi tempat-tempat lain yang akan disebutkan dalam kitab-kitab fikih selanjutnya, di mana di kitab-kitab fikih itu dijelaskan bahawa kita sangat
ditekankan juga untuk melakukan gosok gigi atau siwak, seperti hendak membaca Al-Quran atau gigi kita sedang kuning. Wa yusannu ayyanwiya bisiwaki as-sunnata, dan disunatkan bahawa berniat dia seorang dengan siwak akan sunat. Artinya, ketika kita melakukan siwak atau menggosok gigi, niatkanlah siwak itu sebagai amalan sunat, kerana memenuhi perintah Allah SWT. Wa ayyastaka biyaminihi, dan disunatkan bahawa bersiwak dia seorang dengan tangan kanannya seseorang. Dan disunatkan lagi kita dalam bersiwak itu menggunakan tangan kanan. Jangan kita gunakan dalam bersiwak itu tangan kiri, sebagaimana kita makan, minum juga melakukannya dengan tangan kanan. Maka bersiwak pun juga disunatkan kita untuk melakukannya dengan tangan kanan. Wa yabda'u bil janibil aymani min fammihi wa ayyamurrahu ala saqfi halqihi imraran latifan wa ala karasi rasihi. Dan bahawa memulai dia seseorang akan siwak dengan pihak yang kanan dari mulutnya seseorang, dan bahawa melalukan dia seorang akannya siwak itu atas kerongkongannya seseorang, akan sempurna melalukan yang pelan dan sampai ke arah gigi tenggorokannya seseorang. Artinya, walaupun siwak itu atau menggosok gigi itu dianjurkan kepada kita dan dengan cara melalui tangan kanan, namun aturannya telah diajarkan kepada kita, di mana dalam bersiwak itu kita mulailah dari mulut kita yang kanan. Kemudian kita lalukan sampai ke atas tenggorokan secara pelan. Kemudian lanjut nanti kepada ujung jari daripada ujung gigi dari tenggorokan kita. Demikianlah pelajaran kita pada kesempatan ini. Untuk tugas dapat dilihat dalam Google Classroom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.